Bismillahirrahmanirrahim. Niki masih kelanjutan bab maksiat lisan. Kula ulangi bab dhihar sekedhik. Bismillahirrahmanirrahim. Wadh-dhihar. Di antara maksiat lisan selanjutnya yaitu dhihar. Dhihar itu suami menyerupakan istri seperti ibunya atau seperti saudara perempuannya. Jadi dhihar niku hukumnya haram. Gitu. Dhihar niku hukumnya haram. Dhihar itu kalau seandainya suami menyerupakan jasad istrinya seperti keluarganya atau seperti orang yang haram dinikahi seperti ibunya atau saudara perempuannya, itu dinamakan dhihar. Bahkan kalau seseorang itu mengatakan jarimu seperti jari ibuku, itu termasuk dhihar haram. Gitu. Karena anta kadhahri ummin, punggungmu seperti punggungnya ibuku, itu juga termasuk dhihar haram. Dikarenakan apa? Dikarenakan jasadnya. Kalau punggungnya ibunya tidak boleh dinikmati, kalau punggungnya istri boleh dinikmati. Itu jasadnya. Jadi kalau jenengan menyerupakan punggungnya istri panjenengan seperti punggungnya ibu panjenengan, maka haram, itu termasuk dhihar. Karena tadi itu sesuai hadis anta kadhahri ummin, punggungnya ibu kamu seperti punggungnya ibuku. Nek punggungnya ibu tidak boleh dinikmati, punggungnya istri boleh. Seperti halnya drijimu seperti driji ibuku, itu termasuk jasadnya. Gitu. Beda lagi kalau seandainya seseorang itu mengatakan sing dipertanyakan kemarin sifatnya. Kalau sifatnya tidak, sifatmu seperti sifat ibuku, maka tidak. Gitu. Masakanmu seperti masakan ibuku, maka tidak. Aku kepingin nikah ambek perempuan sing duweni sifat kaya ibuku, maka mboten masalah. Kesabaranmu seperti kesabaran ibuku, maka mboten masalah. Yang tidak diperbolehkan adalah jisimnya, jasadnya. Ya, karena istimtaknya untuk menikmatinya itu dengan jisim, jasad. Kalau jenengan kepingin menikmati istri, maka dengan jasadnya, bukan dengan rohnya, kan? Gitu. Maka kalau jenengan menyerupakan suami atau menyerupakan istri jenengan seperti ibu, maka itu dinamakan dhihar, dan dhihar itu akan terkena denda. Jadi harus jenengan pahami masalah dhihar niki. Niki nggih wonten zamane Kanjeng Nabi niku. Dadi memang perempuan niku satu-satunya makhluk Allah yang pernah membantah Nabi. Niku wonten perempuan satu-satunya makhluk sing pernah ngeyel kali Nabi, bantah kali Nabi. Kalau niku sering cerita tentang tiang-tiang. Di dalam Al-Qur'an niku wonten satu surat sing namine Mujadilah. Tapi umumnya orang niku membaca Mujadalah, gitu. Sebenarnya secara nuzulul ayat lebih pas dinamakan Mujadilatun asline. Karena Mujadilatun itu isim fa'il pengganti fi'il mudhari. Sing teng ayat qad sami'allahu qaulal lati tujadiluka, allati ing wong wadon tujadiluka kang bantah saka allati. Makane jenengan nek maknani niku qad sami'a teman-teman midanget. Qad sami'a teman-teman midanget sapa Allah Gusti Allah qaulal lati ing pengucape wong wadon tujadilu kang bantah sapa allati ka ing Muhammad, gitu. Ing sira Muhammad. Dadi memang wong wedok niku nglaporno Nabi tenan. Kanjeng Nabi niku dilaporno. Jadi Nabi ku seumur-umur hanya dilaporkan kali satu perempuan niku. Mboten trimo kiai, mboten trimo suami. Nabi dilaporno kali perempuan niku. Sangar niku. Tapi ngene kok dilaporno ilallahi maring Gusti Allah. Nglaporno teng Gusti Allah. Terus sampai terjadi debat
Makanya ayat selanjutnya niku wallahu yasma'u tahawurukuma. Wallahu utawi Allah yasma'u kang ngrungu sapa Allah tahawuru kang perdebatane nggih to perdebatane sira loro. Tahawurukuma ing perdebatane sira loro. Sinten Kanjeng Nabi kali perempuan niku. Al-Qur'an niku ngaten. Dadi muhawarah niku kalau dalam bahasa Arab niku perdebatan, Pak. Perdebatan Nabi kali perempuan niku luar biasa teng diabadikan teng Al-Qur'an. Lho. Jadi ceritanya ngeten, kersane jangan paham masalah dihar. Ceritanya ini ngeten. Ceritanya niku Khaulah, niki namine Khaulah perempuan ini. Khaulah niku perempuan cantik. Perempuan cantik. Niki perdebatan niki kuasane Allah, Pak. Perdebatan niki tidak ada yang menyaksikan. Tapi niki mukjizate Al-Qur'an niki baru ketinggal. Gitu. Perdebatannya perempuan sama Kanjeng Nabi pas ngelabrak Kanjeng apa perempuan ini. Nyai Aisyah niku mboten ngrungokno, tapi samar-samar. Oh sapa kok wedok nglapor apa nglabraki, tapi mboten patek krungu. Dadi Nyai Aisyah tidak memiliki hadis untuk menjelaskan, tapi Quran jelasno. Iki mukjizate Quran iki ceritane. Dadi ceritane Khaulah niku perempuan cantik, ayu tiang. Ketika Khaulah niki lagi ibadah, lagi tengah-tengah nang omah niku lagi ibadah, tasajud, posisi lagi sujud saat itu. Terus suaminya niku ndugi, bojone niku ndugi. Gitu. Lah suaminya niku lagi pengen-pengennya, syahwate lagi gede-gede nih. Gitu. Ancene nang kono mangane daging, nang kene mangane ute-ute, nang kono syahwate gede-gede nih. Pas wae lagi gede-gede nih, njaluk si suami niki kepingin njaluk mantap-mantap kali istrine sing lagi ibadah niku. Ya istrine nggih nolak posisi lagi enak-enak kali Allah kok ngibadah kok zikir lagi nolak istrine. Lah ketika ditolak niku suaminya niku langsung marah, duka karena minta mboten dikasih duka. Akhirnya suaminya niku mengatakan ngeten, anti alayya kadhri ummin. Kamu berstatus kayak ibuku. Niku refleks ngomong ini. Suami ngomong tentang istri ini, anti alayya kadhri ummin, kamu berstatus seperti ibuku. Sehingga saking mangkelnya laki-laki niki, gitu, sampai mengatakan anti alayya kadhri ummin, kamu sudah berposisi seperti ibuku. Gitu. Ai hurmatil jima'i wa fi hurmatil mulamasi wa fi hurmatil kada wa kada, terus ngoten ae intine, gitu. Setelah mengatakan kados ngoten, gitu, dia niku menyesal. Si laki-laki ini menyesal mari mengatakan dihar kayak ngoten. Gitu, bojo ayune kok ngene kok tak dihar. Dadi atine koyo ngoten, goblok aku iki bojo ayune kok ngene kok tak dihar. Terus zaman siyen niku Pak, dihar niku sama dengan talak bain zaman siyen. Dihar niku sama dengan talak bain. Gitu. Dadi wong dihar iku padha nalak, padha posisi nalak. Dadi susah niku. Akhirnya sing perempuan iki menyesal, sing lanang ya menyesal. Si perempuan iki menyesal apa aku mau gak ngekei, si lanang menyesal apa aku ngomong ngono, padha menyesali wong loro iki. Gitu. Singkat cerita laki-laki ini lapor tengah Kanjeng Nabi. Sowan tengah Kanjeng Nabi dengan kondisi seperti ngono, dengan permasalahan sing terjadi niku. Lapor sowan sanjange Kanjeng Nabi ana apa? Hingga detik ini belum ada wahyu, maka ketentuan dihar sama dengan ketentuan yang ada pada zaman Zahiliyah, yaitu napa? Bimanzilatit tolak. Jadi berstatus kayak tolak. Jadi ketika laki-laki niku sowan nyeritakno, maka Kanjeng Nabi belum dapat wahyu, belum dapat jawaban. Kok masalah hukum itu Kanjeng Nabi selalu oleh wahyu, oleh jawaban dari Allah lewat malaikat Jibril. Tapi Kanjeng Nabi sanjang hingga detik ini belum ono wahyu sing turun nang aku. Berarti nek turun ono sementara yang mengikuti yang ada, mengikuti jahiliyah, yaitu bimanzilatit tolak. Wis umume mawon kayak tolak. Wis Nabi wis ngendika seperti ngoten, laki-lakinya nggih manut mawon. Akhirnya laki-laki itu pulang langsung menceritakan pada istrinya. Menceritakan sanjangi Rasulullah dihar itu kayak tolak. Ya sudah, kita tidak boleh kumpul, kita tidak boleh serumah. Nah, ngaten suaminya. Jadi si laki-laki memang menerima keputusan Rasulullah. Tapi si perempuan ini mboten menerima, Pak. Gak terima. Aku gak terima. Aku dhewe sing nekani Kanjeng Nabi. Tak sowan nang Kanjeng Nabi. Gitu. Akhirnya wanita niki mendatangi Nabi. Sowan. Jadi ki sowan niki sing mboten-mboten hadis e. Gitu.
Tapi diabadino teng Quran dialog ini. Sangare gak ngoten. Jadi sawan, ya Rasulullah, apa betul engkau menghukumi dihar itu seperti talak? Sanjang kayak ngoten. Sanjangin Nabi, ya sampai sekarang begitu, belum ada ketentuan dari Allah. Dari kanjeng Nabi. Wanita ini jawabannya, wah ini betul benar nih, nggak bisa nih ya Rasulullah. Ini hukum yang tidak benar. Kalau Nabi dikabrak kayak ngoten. Ini hukum yang tidak benar. Nah kok kenapa? Kok sakit kok gak bener ya? Napa maksudnya? Sanjane kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, jenengan semer bojo kula kan. Kenapa jenengan semer bojo kula kan? Akal lasyababi wa afna umri wa nasyatu lahu batnin. Enak ae dihukumi talak lho bojone. Kula biyen niku ayu kinyis-kinyis. Wis ora patek nek wis ngene iki ora patek apa? Sanjange niku teng Quran jelas. Gak trimo intine sanjang. Enak ae kok ngeten kok dihukumi talak perkara ngeten. Kula biyen niku si ayu ya Rasulullah. Saniki wis mboten patek ayu mergo wis tuwa. Anak kula nggih wis akeh. Cara hukum talak zaman kula tasik ayu, kula mboten masalah sik iso golek malih. Samakin kula wis tuwa. Dadi protes teng Kanjeng Nabi. You know. Dadi gak bener hukum talak niku. Sampeyan kaji malih. Dikon ngaji lho. Dikon ngaji. Nabi iki santai jawabane nggih. Ya sakniki sementara keputusane ngoten. Aku iki nabi dadi ngenteni wahyu. Sanjane ngoten. Wanita iki sik ngeyel. Nggih, pokoke jenengan putusno pokoke ampun jenengan putusno talak riyen. Kula tak wangsul riyen jenengan pikir-pikir. Jenengan pikir-pikir. Tapi iku justru ngetokken Rasulullah niku nabi, Pak. Dadi barang sing sampean gak seneng, dadi dalailul ijar, dadi mukjizate Al-Qur'an, dadi dalile kenabiane Kanjeng Nabi. Ngene iki wau karena perdebatan niki memang tidak ada yang menyaksikan. Satu-satunya ada kesempatan yang menyaksikan adalah Sayyidah Aisyah. Posisi di rumah. Tapi masalah Sayyidah Aisyah mboten patek krungu sanjange teng hadis. Perdebatane Zulaikha niki, masalah niki. Mboten patek krungu. Tapi ini ki mukjizat Al-Qur'an. Perdebatane iso ditulis kali di mukjizat Allah. Sangar niki, gitu. Singkat cerita, Haulah niki wangsul mari dugi Kanjeng Nabi. Wangsul niki langsung mlebu kamar, Pak. Langsung salat. Mlebu kamar, wudu, salat langsung. Salat sing tenan-tenan. Akhirnya Haulah niki berdoa. Jadi langsung mlebu niku gak ada istirahat, langsung salat berdoa nang Gusti Allah. Doane ngeten. Allahu Akbar. Ya Allah, ini ada hukum yang sangat merugikan saya. Tolong jenengan sebagai Tuhan, Nabi panjenengan kasih tahu hukum itu suruh merubah. Jadi ngelapor nang Allah nih, gitu. Itu api Haulah, niku saya ini Haulah. Watas taki ilallah. Jadi Haulah niku mboten lapor siapa-siapa, tapi lapor teng Allah. Niku saya ini Haulah. Nek zaman sakmakin mboten. Ketika untuk permasalahan lapor teng keluarga, tonggo, konco. Tapi nek Haulah permasalahan iki langsung ilallah, langsung lapor teng Allah. Unek-unek permasalahan apa ngelapor teng Allah. Ya niki Haulah. Jadi ya Allah, hukum ini tidak fair. Ini merugikan saya. Tolong nabimu kasih wahyu terkini kalau hukum tidak seperti itu. Lah Allah langsung saat itu Allah menurunkan ayat wallahu yasma'u tahawarakuma gitu. Malah dimulai kali qad sami. Malah kali teng Quran ditambahi qad sami gitu. Allah benar-benar mendengar. Gitu. Tambah dikai tambah qad gitu. Gitu. Teman-teman dengar. Lah niki hebate wong wedok, Pak. Nek wis kadung ngomel, pangeran mawon langsung ngerespon. Preman langsung ngerespon. Bukan hanya ngoten, ijik dikai qad wisan. Qad niku teman-teman ngerespon artine, banget ngerespon. Dadi bojone sampean lagi ngomel, ojo dibales. Gitu. Wis turutono mawon apa sing karepe. Turutono mawon. Hebate wong wedok ngoten. Akhire malaikat Jibril iki dugi teng Kanjeng Nabi, dugi teng Rasulullah. Ketika Jibril iki datang kepada Nabi, wanita itu belum selesai ibadahnya, pasti tasik posisi teng kamar, tasik posisi mari donga. Jadi langsung saat itu juga malaikat Jibril maulud modon teng Kanjeng Nabi. Akhirnya turunlah ayat
qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa taski ilallahi wallahu yasma'u tahawarakuma innallaha sami'un basir. Niku turun nih. Setelah turun ayat niku, akhirnya Nabi niku menyuruh memanggil perempuan niku. Nangis perempuan niku dipanggil oleh Rasulullah. Nabi mengatakan apa yang kamu munajatkan ke Allah itu diterima dan Allah meng-ACC keinginan kamu bahwasanya zihar itu tidak seperti tolak. Langsung nangis perempuan itu. Langsung nangis tambah. Ya Allah, jenengan memang nabi. Kula niku salat nang jero kamar kono sing ngerti kok jenengan semerap lho. Kula niki mari nyurane teng Allah. Istimewanya kayak ngoten. Dadi zaman siyen niku zihar iku statusnya kayak tolak, Pak. Lah nek samakin setelah Nabi mengatakan boten tolak, nggih berarti zihar iku hukumnya haram. Kalau nek wis haram maka wa fihi kafaratun illam yutallik ba'da qauron. Maka cukup dalam zihar iku mewajibkan membayar kafarat mawon. Nek jenengan